Dipor kaham jeng tini oro satung hiyawo jeng asabolo jomai ungjak mani reason hingkai tini jeng khanaka chini TISF Student Organization ni faisingti kaisa Roman script no tui kaisa andolon khlai dong borok hingkai ajagao jeng buma rok bo johonte khanaka hingkai jeng kha chongkha jeng buma hingkai pusano logiriya hingkai stai sabler sinai hinai hingkai jeng aro nogo bathakui tongmalia jeng buma rok tini oro phai sokpai gya borok bai baksa jobao jugruna hinai hingkai sanam oro kwbangma chini EM sarsong bo phaijak borok bo cherai rokni o jobano nugui borok bo khatong khajak phaijak hingkai jeng jara dago tongnai Roman script no chajak yang bongno sanam je Roman script kokhai chini busarong ni bade jeng bomo kaham bomo hamya jeng buma rok kaham kai saimano hingka abo bui sama bai simingya jeng nijera bujina nangnai bomo chin bagai ham bomo chin bagai hamya abon bagai phaidi jotono rok logi re phaidi Roman script no tui kokthai chini se right tongo jeng tam bai siya abo buini kok no khunjo ta kan baidi phaidi cherai rok se dabu khai basa su buma basa mani pore dabu cherai rok se basa su o chobao hingka ajagao khayo bui jeng tongmalia jeng tini oro logi rena numa phaikya Abiskango berajak tung khate bo kwbangma malkhung rok taibo phai tong kuluk rok belakena khatong khajakai thangnai rogo bo obo haikena Roman script ni tui kwbangma chobar khai kwbangma lama roga asukha tabo jote hapang rok kunu nungsa khaya hapang nu bkhake ta sana tini ko obono Roman script no tui jobao ang jeta sutri ko kono dino nokhaya ko first nokhor kang ora asta bolni moidano achukro hingke afro borok ni tinio khnaka borok tini ni simingya o chobano chaluk khaimani borok kusung ungkha hinai tabo success maya khu hingke ajagao kaisa kongno sanam chungo je o chobao borok agi borok siming tongmani tabo borok simingya tabo oro cherai juk ungkha cherai ni loge buma bo juk ungkha hingke khayo je o choba cheng taklai bisiya kai o choli tongmani bisi ba khalini bisi chungo bono cheska bono manai ar choba jotu nangsa जोंबो बुमा रग जों लगिरनाय